Good morning friends rogno angke tini bu ang bazar thang wan nai tongu angke Chandra manu bazaro ang thang nai tabo angke tini ningke na mai ke thang rok tama phal tama dalok rok phal bo hai nai lai nai thai sem rok de phal tama phal mai ke thang jinis bo hai no nai lai snai friends song Finally, phai sok phai khamono bazaro angke khoroksa tama sara rok phal humma bonus kangai le komla sara moke phai sok amra sara moke lesu dingkha sagra malia ke moke na জলপাই চারা ওকে আমার টংফি কমলা দিতা বড়ই বল বড়ই লেসু চারা Sarani dam kena 100 taka rok 120 rok 200 rok 150 rok hakima rok homo sara berai phalmani kena manu bazar first te hamani debra digi nai nai khenog nai aro berai phalo soni mondir ni sita digi homo bazar kena Chandra manu bazar ye hai gua basara do thu hai yahan गोयंग कॉस्मोजात इधर गुआवा सारा ब्लैक वाला भी है देखो यहाँ के खून सारा रॉक Combo barber kopo kasa korma bahai nai thok tong hello bera ragu phalo golap rose baris tong bai na din bu thai ja Zoba dijen nai thok zat nai di homo nai thok so le tro Thai sok sara besi bang kugu tini ni wo ke ta ba thai sok somai ba komala nai di thai sabu thai stong jane ja pai nai tong bai je nan musung nai rok ke na phai bai mang dai te kung ma phai ne hai si bazar chole mani khene shonibar ro chole go weekly market mane ek sapta wo waisa amara be sate ke si wo bar tong na di ye hai bara wala amsara Okay guys, ayan di githang lai snai thai so bu thai rok mai ka thong rok nai level ni no bai khana thai so bu thai nai di bu suk to bai koto zat homo thai so ni dam khana 1.5 kilo wo 100 desi alu nai di kasak sora ko surok ke mulai rok sa se khau ayang kezinga rupiah rok tang bayu mosorok hai sing belai moi sing belai rok bu manu homo amra bu thai kai bri 20 taka hokulu rok nai di 80 taka 70 taka marok oro khena je sini borok phalnai
among Tiprasa rongni chamwng mui borok palmani jaga Tiprasa ni chamwng mui borok bolong ni mui rok thung oro jaga ma thogo medicine sara bate ma koto jat adi among kha thokurang dam sung na legra কত এটা ke athokurang ke 150 puso do ke keji ni 1500 kalai khata ulai thai srem komo kasak tong bel ha thok ko khui ayang digi betong nadi iya bai thai srem bai oro jaga phal rakhe jotonu Tiprasa mangsi sin borok bukung bara amo bazar khena phung ni sing sarai jora pura salsa cholenai ule oro betong thai srem bai amo khena sikambuk amo mai ka thang phal mani tolawo khena darok phalata darok ke bonung cloudy khena ri rok phalu phadi nai legrana tabo berma dokan digi ang thangnai among khena berma bazar akra rok berma rok thung akra manu je nan musumani sokapra rok okay friends song next video ma life is nai subscribe khaji akhe khai rodi tei like khaji